Hola amigos, hoy les vengo trayendo un pack de revistas de motos, las cuales las encontré por la red. El link para que ustedes lo puedan descargar lo encontrarán en la descripción del video. Bueno, empecemos. El primero es motociclismo, Yamaha Ducati. El siguiente es motociclismo, Sobrados. El siguiente es motociclismo, Revolución. El siguiente es moto. El siguiente es moto, deja claro quién eres. El siguiente es motos, renovación y músculo. El siguiente es la moto, crucero. Y por último tenemos motociclismo, las mejores representaciones de todos los segmentos se enfrentan en un escenario inhóspito. Bueno amigos, si les gustó el video, suscríbanse a mi canal y compartan. Gracias.